Hallo chuirde blianan seo tá agam nach bhfuil an solasar bhna berte ach me sin mar atá. Rint scéalta na bhuíochta ón tríú lá díag mína saona dhá mhíle sa naidíag scéalta internaisiúnta agus náisiúnta ceap go leor. I bhí hí an políocht polasathe eachtrach ó Gaolta idir na stáitianta agus an tuisc. Scéalann seo faoi an Gaol cleanais nó Gaol teaghlaigh péiscéala idir teaghlaigh a bhfuil chuach DACA in Ankara agus a Washington. Tá leabhracht cúldoris atá sa ceanlín an seo agus an scéad tíriúisteach siúr sé sa bhfuil clownis atá gceist siúr atá póstisteach i deilech agus ró mórthúis ach chu i bolasaí eachtrach. Se hiad de Turcaí agus an cos isteach acu cuasaí rialtas very ceann. Sin bítar an fáid ar a scéal go bhfuil an túsal Trump an tuachtar an cho cuidiúil garach Celsiusach i dtaobh na tuaisce. Cáfis. Well, an fictiúr a thuiscáin na dtaobh sin dhaoine ag leirseoireacht son DACA, béarla sin Deferred Action for Childhood Arrivals. Baineann sé sin le páistí a tháinig isteach na stáitiantathe lena dismathúir go mí leach agus na híreachtaí a táthar ag déanamh cearta an tíránaí a thuairsdóibh. Ceist ígur tam seo, ceist chigiilteach. Ní is agam cad a cheapan faoi ar cheart a bheith tuiscinoch agus cad fannachta a thuairsdóibh fiú nuair nach bhfuil tuairt ceadanna tuismiúid. Mar term tá seán ígur ach cibé bhí na daoine seo na daoine agus seo ag slóga chun ar son cearta na báistí sin. Ní bhaineann an scéal féin leis an slóga ach leis an gaí ina bhfuil an chuirt uachtarácht ag chloianna I dreo cead a chuirt don uachtaráin deire a chur leis an le DACA. Baineann sé seo le 700,000 duine slán na scéalaí agus ní fios céirde thiúca as seo. Tá bliain agus fiche imthe ó tharla an raic leis an uachtarán Clinton. Agus nuair cúisiú well nuair a fisrú go poiblí I deach na neanadathe. Níl mór an eile le rá agam faoi scéal sin thart. Fox News a gcónaí ag déanamh na nuaíochta man bhfuair siad ag tuairisciú na nuaíochta. Scéalann seo a bhaineann le iriseoir tá Fox News tar bannam John Solomon a bhfuil an tioncharaige chearcail óga an uachtaráin Trump is cosfuil. Tá de eile le rá agam faoi sin racha mé rá. An Pobail, níl second cadíoch ag Bolivia, sótar sin am don blianú. Cheart gael gyfer? Bolivia. An Pobail. Mis a fan de Bolivia. Tá sé anim níos Simon Bolivar agus dar sin
becheart toesel Bolivar almost wordt. Meer zeggen. So bainen in skillshale Evo Morales bocht kahomachas effigus chasul agus a choga Mexico lor charmanje sinds er dalin ta dinne tá feisire tuéis í féin a einem nó uchtarrán nó na tíre. Nee, maar ceach go leor. Imeascadh. Focail é seo dóla mes matematica ach síle gur féidir úsáid do meascá daoine freisin. Ach mar sé tá Pobail, Columbia, Maryland. Pobail pleanáilte tá agus tá bród ag a bobbal seo as an éitis cuimsithe Imeascadh. Ach tá an náid sin tá náid a titim as a chéile inis cosúil agus trídig teach idir na Pobail. Spanin se seo le airige agus cine agus gnáitheistean í Mheireacha. Ok, tá an aimsir tiontaithe faoi dheire bhíhas ag caint gearmhris duine tá ar a caint cótaí gefhrí in job. McAllen, Texas hit an seocht ó nóchadó céim go tríoch a héan. Fuair. Tá cuireacht fuathe sin cuireannaí ina daoine atá éireach nó Hispáineach nó cibéad gorum ag donna méid tá ionsaithe spreagcha ag cloiontacht chomhdháir im líonna níos iirde im líonna ná mar bhí siad le 6 bliana nús. 10 bliana 10 nús. Israel ag marú daoine mar san dúil an taras seo in ionsaí éir in ceanara sinsearach grúpa Islamic Jihad sa Palestine. Ceach go leor tástába is cosúil baintach le pá níos íirte. Tá locht gnó, tá eicme gnó ag tuairt le fis más gádóibh pá ardú nach main dar ráha acabach imeachtas áitilnaí. Ach is cosúil nach fíorsin tá crachúnas ag an stáitchiiste Christe stáit nach bhfuil tionchar ag is fá jobannaí. Saka man bhfuil éonar duile de rá anseo ach bháin go dtugann siad fenicií ar nó. Jaí cosama nóch mbliana dúis agus as a teapáin. Is even leis an duine seo suiteáin ealaíne le saoilse agus sa chás seo tá sé tar éis siomra éagríche le scáthán a dhéanamh. Cad deir Alison Roman tá lá altathe ag teacht agus tá sí ag teanna bí caramala áíir. Focail hainingam agus tá mé gur a thuirtslíomh a bhronna oribh ceantaí tá sé agamach bhí mé gur cuimhneoir. Imhóla nuair a bhólann gá chár faoine chéile, imhóla. Tear mé technú is dócha agus maiile mé
Suiteán dúsáid mé sin in istíirech éonad tuspáantais a chuir an alien toiristeach dócha. Right sin méid sin iad muscéalta. Súlagam go bhhain sibh tanamh nó úsáid gginastú, agus go mbeidh muid ag feiceáil a chéile ríis sarháid. Itir an dálín guim rá dé oribh agus slán tamid.